بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tayesmatin, meqqar mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣerba, i tmurt, slam Rebbi d Nnbi fell-awen. Ar tedwilt-nwen tacerɛit i d-ittɛeddayen yal ddurt deg umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azdayri, ad d-nuɣal deg wuṭṭun-agi amaynut i usqerdec iseqsiyen wi d-ceggɛen s ttawilit merra, yerna ur d-ncekker s yisem-iw, s yisem n lmacayix-nneɣ, ncekker mliḥ mliḥ, ddeqs ddeqs, af azal d leɛnaya i terram i tedwilt-agi, u ncallah d ayen ara ɣ-yeǧǧen ad nefk afud d ameqqran bac daymen ad nili ar ḥusn ḍen, akken i qqaren, ad nili deg wayen i tebɣam ad ilin, yerna ncallah lewjabat n lasatida-nneɣ d lmacayix d ayen imeɛnen, d ayen ara yeǧǧen ad d-sfaydin, am win i d-iceggɛen aseqsi, sswal, am win i yeṭṭafaren tadwilt-agi, yerna d ayen yeṭṭuqten, ad ken-ibarek Rebbi. I tikkelt nniḍen, inebgi lḥerma-nneɣ, Ccix Duktur Buɛlam Ǧuhri, i tesdawit n Bgayet, i lǧamiɛa n Bgayet, merḥba yes-k, ansuf yes-k. Allah yesselmek, a Ccix Ṣayeb. Tanemmirt. Akken i tuzzel lɛada daymen, sswalat n lǧamiɛa n Bgayet, kečč i yesselmaden akkagi. Ncallah. Sswal amezwaru, weltma-tneɣ Faṭima, deg Uqbu. Ur ẓriɣ ma Faṭima dinna, Faḍma, Faḍma, Faḍma. Weltma-tneɣ Faḍma deg Uqbu, teḥka-d ɣef baba-s. Iḥerṣ-it lḥal yiwet tikkelt i lmeḥkama, kra n temsalt akkenni, tamsilt n wedrim, icehhed-d cchada zzur. Meḥsub icehhed-d cchada n lbaṭel, bac ad yessemneɛ tamgerḍt-is. Yerna baba-s-agi tura yettwaḥerṣ, am akken ya ad icehhed akkenni, ya ad ikcem ɣer lḥebs. Meɛna yeffer tamgerḍt-is bac ur yettɛedday ara ɣer lexṣara n lḥebs, s limin-agi n lekdeb. Ɣef wayagi, yelli-s-agi Faḍma-agi, iban tḥemmel aṭas baba-s-agi, tenna-k ma yella abrid amek ad t-id-neɛteq, mazal-it d amuddir, a Ccix. Ɛla ḥsab mi fehmeɣ belli mazal-it yedder, ur d-tenni ara yemmut. Madam yella kra ubrid i tcerɛit bac ad t-nessufeɣ i leḥṣala-agi i yeḥṣel kan mi yeggul, yerna iṣurdiyen-agi i d-iḥella akkagi s limin-agi, lkadeb-agi, acu d acu ara yexdem yis-s? على بركة الله. اللهم صل على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Tamsalt-agi, a Ccix, yeɛni d yiwet n temsalt i yellan tewɛer. Cchadat zzur, Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yiwet n tikkelt, yeɛni, steqsan-t ṣṣaḥaba ridwan Llahi ɛalayhim, nnan-as: "Mel-aɣ-d, yeɛni, d acu d ddnubat imeqqranen di ddin." Ddnub ameqqran maḍi, yenna-yas: "Ad tuqmeḍ i Rebbi acrik, u nettan ixleq-ik-id." Nnan-as: "Sin ɣer-s, d acu yellan a Rasul Llah?" Yenna-yas: "Ad tawiḍ timgerḍt n lɛebd deg yiri-k biɣayri ḥeqq, ad tenɣeḍ, ad tenɣeḍ tinefsit." Nnan-as: "I sin ɣer-s ya Rasul Llah, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam?" Yenna-yas: "Ala wa cahadatu zzur", u yeqqim yettɛawad-t. U yella, c'est-à-dire, Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yella yeṭleq ciṭuḥ akka mi d-yettmeslay d yimdukal-is, mi d-yewweḍ ad d-yemmeslay ɣef cchadat zzur-nni, iqeɛɛed-d iman-is akka s tɣimit, u yettɛawad-d lhedra-nni, yeqqar-d rawi lḥadit Abu Hurayra رضي الله عنه, yenna-yak, yeɛni, nmenna di Rebbi, ya lukan tili yessusem. U yenna-yak yezwiɣ wudem n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Idan, cchadat zzur d yiwet n lḥaǧa i yellan d tameqqrant mliḥ, u min ssebɛ lmubiqat, sebɛa-nni i yellan zemrent, yeɛni, ad huddent yiwen n lmujtamaɛ n yinselmen, ma yella ddukklent fell-as, ibder-d Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam zzig-sent, yeɛni, cchadat zzur, yeɛni yiwen ad icehhed s lekdeb. Wa limin, lqasam fell-as, yerna yesɛa isem iṭnin daɣenni, d cchadat zzur, fell-as yeḥkem lqaḍi ɣef temsalt, rnu-yas yerna limin s ufella-s. Limin-ayi nettsemmi-yas di ccreɛ, a Ccix, lyamin, yessemma-t Rasulullah lyamin lɣamus, yenna-yas: "لأنه يغمس صاحبه في النار 70 خريفا." والعياذ بالله. Yenna-yas, yeɛni, yettebbeɣ bab-is f limin-ayi 70 sna d leɛtab zdaxel n tmes n ǧahennem, والعياذ بالله. Hal ya tara yesɛa takeffart neɣ ur yesɛi wara? Jumhur lɛulama, bal, yeɛni, lɛulama akk qqaren-d ur yesɛi ara takeffart, ur ikcim ara deg lḥenf, deg limin. Xaṭer limin deg ddin, bac ad tesɛuḍ fell-as takeffart, d winna ara txedmeḍ neɣ ur txeddmeḍ ara deg lmusteqbel, deg wayen i d-iteddun. Ad teggaleḍ belli ar d xedmeɣ kada wa kada, niɣ ur xeddmeɣ ara kada wa kada, umbeɛd ad txalfeḍ lweɛd gar-ak-id d lwaḥid Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, dinna ad truḥeḍ ad txedmeḍ takeffart, yeɛni ɛetq raqaba, neɣ yeɛni ad tɛelt iṭɛam 10 masakin aw kiswatuhum, lḥaṣun. Ma yella ur tezmireḍ ara, ad tẓumeḍ, yeɛni, 3 ayyam. Walakin limin-ayi, f ayen iɛeddan, atan yeskaddeb-d, iɛlem, yeǧzem belli mačči d lweɛd i yefka lwaḥid Rebbi, umbeɛd ixulef-it, yeḥnet, yeɛni ixulef lweɛd lwaḥid Rebbi. Wa innama d ayen i iɛeddan. Ḥetta walu kan tewweḍ timgerḍt-is i wakken ad yekcem lḥebs, tili ukan axir-s ad yehder tidet. I wakken ur ittqabal ara Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala s yiwen n ddenb, yeɛni am wagi. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d: "قل الحق ولو كان على نفسك." Ini-d tidet, walu kan ɣef yiman-ik, yeɛni. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-d: "لكل شيء توبة ما لم يغرغر." D ayen i f i k-id-steqsaɣ a taɛala. Walakin Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-d: "لكل شيء توبة ما لم يغرغر." D ayen i f i k-id-steqsaɣ a yelli-s-agi, tsell-aɣ-d i wakken ad tessaweḍ, yeɛni, lbucra-agi, lferḥ-agi, lexber-agi yessefraḥen, belli madam lɛebd ur tewwiḍ ara, yeɛni, lmut ɣer yiri-s, ulac, yeɛni, lɣerɣara, akrab-nni n lmut, yezmer ad itub ɣef kra yellan d ddenb. Ɣef kra yellan d ddenb. D acu d ttawba? Yeɛni ad yendem gar-as d Rebbi lɛalamin, ad isteɣfer, ad iṭleb ssmaḥ sɣur Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala. Umbeɛd ma yella icudd ddenb-is ɣer lḥuquq-nnes, ad yendem gar-as d Rebbi lɛalamin, ad isteɣfer, ad iṭleb ssmaḥ sɣur Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala. Umbeɛd ma yella icudd ddenb-is ɣer lḥuquq n Sidi Rebbi, icaṭ-as annect-nni. Ma yella icudd ddenb-nni ɣer lḥuquq n yemdanen, ad irnu ad irr izerfan n yemdanen-nni i s-ittsayalen akkenni, lḥeqq-nni i sen-yewwi akken. Qbel ma yella tewweḍ-d, yeɛni, lmut. Tub gar-ak-id d Rebbi lɛalamin, ketter deg lɛamal ṣṣaliḥ, xdem kra n leɛmal ṣṣaliḥa, lzem yes-sen iman-ik, yeɛni, laṛubbama qbel ma yella tewweḍ-d, yeɛni, lmut. Tub gar-ak-id d Rebbi lɛalamin, ketter deg lɛamal ṣṣaliḥ, xdem kra n leɛmal ṣṣaliḥa, lzem yes-sen iman-ik, yeɛni, laṛubbama d ṣṣiyam, laṛubbama d ṣṣadaqat, laṛubbama d qiraat Lqur'an, laṛubbama d ttesbiḥ, laṛubbama d, yeɛni, d aɛawen n medden, xaṭer Rebbi ur ɣ-d-ibeyyen ara lɛamal ṣṣaliḥ ara nelzem yes-s iman-nneɣ, xaṭer, muqel a ccix, llan kra n ddunub sɛan lkeffarat, iḥedded-ihen-tt-id Rebbi lɛalamin. Attaya takeffart n ḍḍihar, takeffart n lqatl lxaṭa, takeffart n limin n lḥanet, takeffart kada ila axirih. Ibeyyen-d Rebbi lɛalamin anwa lɛamal ṣṣaliḥ s wacu ara nesfeḍ, yeɛni, wa nemḥu ddunub-nneɣ i iɛeddan. Lɛamal ṣṣaliḥ s wacu ara nelzem yes-s iman-nneɣ gar-aneɣ d lwaḥid Rebbi subḥanahu wa taɛala, yes-s ncallah ad nesfeḍ, yeɛni, ddunub-nneɣ. Mi d-yenna: "إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا." U yeǧǧa-yaɣ Rebbi lɛalamin tawwurt teldi. عملا صالحا, ur ɣ-t-id-ibeyyen ara, wanect-agi d ṛṛeḥma sɣur Rebbi lɛalamin. Xtar ay ɛamal ṣṣaliḥ, yeɛni tlezmeḍ yes-s iman-ik lmudda, yeɛni ad nini aseggas, ɛamayen, kada, in-as a Rebbi, walu kan snat rrkaɛi kul yiḍ, in-as a Rebbi, yeɛni snat rrkaɛi ay matalan, atan ad ak-tent-id-buddeɣ almend n ddenb-nni n wacu i denbeɣ akkenni leflani. Wa teltazmeḍ yes-s akka, وعمل عملا صالحا, acu d-yeqqar Rebbi lɛalamin: "فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما." Laɛella lbucra ara tafeḍ yawm lqiyama, ddenb-nni ad k-yuɣal d lḥasana, ad k-yuɣal d lḥasanat, xir Allah. Rnu-yas lɛamal ṣṣaliḥ-nni sufella, winna yeɛni d akadu, d araz sɣur Sidi Rebbi lɛalamin, subḥanahu wa taɛala. Yeqqim a ccix, idrimen-nni akkenni i d-yeḥtal akkenni, s limin-agi, s limin-agi lɣamus, s limin-agi n lekdeb n zzur, wagi lazem ad yuɣal ɣer yimawlan-is. Tura ma yella d medden, izmer ad sen-ten-yerr. Ma yella d lhay'at, yugad, balak d ddula, lḥaṣun, lfetwa teqqar-d, yeɛni, annu wagi, ayen illan n ddula, melken-t yakk lɣaci, lmumnin, mal ɛam. Fa idan ad t-yerr liɛawam lmuslimin. D acu lmeɛna-ines? Matalan, iḥell-d ad nini 30 melyun, akka, iḥell-d 100 melyun. 100 melyun-nni ad ilzem iman-is belli ad ten-ittṣeddiq ɣef lfuqara walmuḥtajin walmasakin, wid yellan di ḍḍarura, arma fuken. Walu kan d amelyar a ccix. Lazem ad issizdeg iman-is deg wayen merra i d-iḥell akkenni deg leḥram, walɛiyadu billah. Walu kan ur ten-yesɛi ara tura, ad ten-iǧǧ d areṭṭal ɣef yiri-s, ciṭuḥ ciṭuḥ, u ḥetta ma lukan ad yemmet, ɣef lwarata-ines ad rren fell-as, ad kemmlen fell-as annect-nni, arma ncallah yekfa, issizdeg merra iman-is. Wallahu taɛala. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix. Ajmaɛin. Aseqsi wis sin, s wazal-is, deg umatneɣ daymen i Bgayet, Ḥmed Xuǧa. Wagi, walakin, mada bik a ccix ad tbeddeḍ mliḥ ar ɣur-s. Wagi, xaṭer daymen i Bgayet, Ḥmed Xuǧa. Wagi, walakin, mada bik a ccix ad tbeddeḍ mliḥ ar ɣur-s. Wagi, xaṭer iman-is, lɛiyadu billah, s tḥerrast. S tḥerrast, balak n baba-s neɣ n gma-s, tfures, tettwaḥres, wid akka yeḍran, tenɣa iman-is. Minak, mbeɛd, nḍlen-tt, ur ẓẓulen ara fell-as. La ilaha illallah. U yerna icehhed deg umatneɣ, inak i lḥayat-is, tẓalla, tettlus libas lmuḥtaram, axlaq-is d lɛali, ur tt-ixuṣṣ wara. Walakin laḥḍet junun. Walakin di teswiɛt-agi, Rebbi d lɛalem, yeɛni d acu yellan. U yerna ur ẓẓulen ara fell-as, iseqsa gma-tneɣ-agi. Yeɛni ḥekmen fell-as, aya. Ḥekmen fell-as, ur ḥewwsen ara, meḥsub l'enquête-ines tɛedda s lemɣawla kan akka, tɛedda-tt unar. Hal ayen yeḍran akka, ur ẓẓulen ara fell-as, yettwaqbel i tcerɛit, bla ma seqsan acu ssebba i tenɣa iman-is? Yerna, hal ayen yettwaxedmen akka yettwaqbel i tcerɛit? La ilaha illallah, ad s-neṭleb ṛṛeḥma. Lannu, yeɛni, ma yella neṭleb ṛṛeḥma i lɛulama, i lkurama, i imeqqranen, balak ahat wid ur ḥwaǧen ara ṛṛeḥma ara sen-nedɛu, yeɛni. D timital n tayi iwumi ara neṭleb ṛṛeḥma, d timital n tayi f ara neẓẓal, wa netɛenna ɣer Sidi Ṛebbi, wa d-nesdukkel, yeɛni, udmawen n lxir, i wakken laɛella Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad ten-iǧɛel d lwusaṭa, yeɛni, ara yeqbel. D tayi i yestahlen i wakken, yeɛni, yiwen ad yeẓẓal fell-as. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam inna-d: "Cafaɛati li ahli lkabairi min ummati." Twalaḍ ad d-icfeɛ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, i Sidna Abu Bekr, neɣ ad d-icfeɛ i Sidna Ɛumer, neɣ i Sidna Ɛali, neɣ i Sidna Ɛutman, neɣ i Faṭima? Ala. Ad d-icafeɛ deg widak-nni i yemmuten, babbin ɣef yirawen-nsen kabair ddunub, timeqqranin-nni. U qatl nnefs, mahma kan. Tawa d qatl nnefs, lintiḥar, yeɛni tenɣa iman-is, huwa qatl nnefs, huwa min kabair ddunub. U bittifaq lɛulama merra n ahl ssunna wal jamaɛa, ḥetta d cciɛa, yeɛni, rrakin lxawarij kan, ulac-iten tura deg lweqt-nneɣ, lḥemdullah. Yeɛni, littifaq ikkel ahl ssunna wal jamaɛa belli winna i yemmuten ɛala maɛṣiyya, mahma kanat lmaɛṣiyya, d lmumen i yella. Ad iruḥ ɣer Ṛebbi lɛalamin d lmumen. Anagar win yemmuten d lkafir, yetbet lkufr-ines. D netta la rubbama i d-iṣerrḥen fell-as, teḥkem fell-as tajmaɛt n lmumnin merra belli d lkafir, walɛiyadu billah. Amma ma yella ixdem maɛṣiya min lmaɛaṣi, u yemmut akkenni fell-as, atan wayi yekcem, qqaren-as lɛulama, min ahli lmaci'a. Menhu d ahl lmaci'a aya? Yeɛni, deg laya-nni, lmaci'a n Sidi Ṛebbi, ɛla kulli ḥal, deg laya-nni deg wacu i d-yeqqar Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, llant snat n layat: "Inna Allaha la yaɣfiru an yucraka bihi wa yaɣfiru ma duna dhalika liman yaca." Yeɛni, kra win ara yemmten ɣef lmeɛṣiya, yeswa lxemr ur itub ara, yezna ur itub ara, yuker ur itub ara, yenɣa tengreḍt ur itub ara, ila axiri, yeɛni. Wayen kan, lɛuqubat ikkelli inna-tent-id Ṛebbi lɛalamin deg Lqur'an lɛaḍim. Ay ɛamel, ay ɛamel, yezmer lḥal bab-is ad yekcem ɣef lǧal-as, yeɛni ɣer lǧennet. Walakin yezmer ad s-yeɛfu Ṛebbi lɛalamin, subḥanahu wa taɛala. In ca, yeɛni ma yella yebɣa Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yaɣfiru ma duna dhalika, yeɛni ddaw n ccirk i yellan d lkufr, walɛiyadu billah, ma duna dhalik, kra i yellan d lmeɛṣiya, tezmer ad k-tas, yeɛni, ɣer wallaɣ ay amdan, attan tekcem deg lmaci'a, ad s-nini, ur neɛlim ara. Ncallah Ṛebbi ad as-yeɛfu. Akka, d wayen lmeɛna. Ad neṭmeɛ, u neṭṭamaɛ, yeɛni, belli Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala ad yeɛfu ikkel i lɛuṣat min ummati Muḥemmadin ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tura ad k-id-iniɣ a ccix, annu Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yedɛa-yas i lmuntaḥir. Yedɛa-yas s lxir. Lḥadit fi ṣaḥiḥ l-imami Muslim. Iɛawed-it-id Sidna Ǧabir ben Ɛebdillah ɣef yiwen uṣaḥabi ṭnin, isem-is Ṭufayl ben Ɛamr. Iruḥ-d, ihuǧer-d lwaḥid yiwen, ur t-id-semman ara, balak ahat bac ad s-ḥafḍen, yeɛni, ɣef ssumɛa-ines. D aṣaḥabi. Ihuǧer-d lwaḥi d Ṭufayl bnu Ɛamr-agi, netta d urgaz-agi, deg ubrid yeṭṭef-it lehlak d ameqqran. Yugi ad yeṣber. Yugi ad yeṣber. Iɣleb-it cciṭan, walɛiyadu billah, daɣenni, iɣleb-it lqerḥ, yernu-yas cciṭan s afella, yeddem-d, yeɛni, d am akken d lmus, neɣ d, lmuhim, igzem iẓuran-is. Igzem iẓuran i yifassen-is. Igzem ifassen-is. Idammen ttazzalen armi yewweḍ leɛfu n Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. Imṭel-it umdakel-is deg ubrid, yeɛni, lḥaṣun, kada ila axirih. Mi ikemmel tikli, yiwen n yiḍ, yufa targit, yufa-t di targit. Lḥadit fi ṣaḥiḥ Limam Muslim, a ccix. Yufa-t di targit, yufa-t labas bih, yufa-t fi lhay'a lɛali. Yefreḥ, yecmumeḥ, lḥaṣun, inewwer wudem-is. Mi iwala ifassen-is, yufa ɣellfen. Ɣellfen s lḥaǧa akkayi. Yenna-yas, deg targit, yeɛni, acu n liḥala-k, a flan? Yenna-yas, ad ak-iniɣ, wwḍeɣ leɛfu n Ṛebbi ɣef lǧala n lhijra ila Rasulillah, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yas, i yifassen-ik? Iɛedda isuter akka, isuder aqerruy-is i d-iḥka, yenna-yas, yenna-yi-d Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, ur k-ṣellḥeɣ ara ayen i tessefsedeḍ s ufus-ik. Lmeɛna-ines, wa ka'annu ad ikcem ɣer lǧennet mebla, yeɛni, ifassen-nni, subḥan Allah. Fa ida bih, yusa-d, mi d-yewweḍ ɣer Lmadina, iḥka-yas i Ṛṛasul, Ǧabir bnu Ɛebdillah i d-iḥekkun akka. Ṭufayl bnu Ɛamru iḥka-yas i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam targit d leḥwal i sɛeddan deg lhijra, d umdakel-is ay d amsaɛef-ines n lhijra, iɛedda ittru-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Nabi ṛṛeḥma. Nekkni am wakken ggurslen, yeɛni, ulawen-nneɣ, la ilaha illa Allah. Yeɛni, yella ḥedd ur yesɛi ara lmeɛṣiyya? Yeɛni, yenna-yas Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, win ur nesɛi ara lmeɛṣiyya, ad iwet, mi reǧmen akkenni zzani neɣ zzaniya waqila. Yenna-yas win ur nesɛi ara, ulac. Sersen merra iblaṭen-nni ur reǧmen ara. Menhu ara d-yinin nekki ur sɛiɣ ara, yeɛni, lmeɛṣiyya? Yettru-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iɛedda yenna-yas, muqla, اللهم ليديه فاغفر. Ya Ṛebbi, ɣfer-asen i yifassen-is, ɣfer-asen i yifassen-is. Wa duɛa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam mustajab. U iḥdeth annu xir li yenɣan akka leɛmurat-nsen deg zzman n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Walakin Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ur yemniɛ ara lɣaci. D ṣṣeḥ, yethbet annu wwin-as-d lexber belli flan yenɣa iman-is, flan yenɣa iman-is, neɣ flan tiyya tenɣa iman-is, yenna-d: أما أنا فلا أصلي عليه. Akka. Ma yeẓẓul fell-as, xlaṣ, yeɛni am wakken icejjeɛ lmeɛṣiyya i wakken ad tenṭacer i lumma-ines. U netta yusa-d baciran wa nadiran. Nadiran, yeɛni, ad k-iḥadder deg leḥwayeǧ, ad k-imneɛ ɣef leḥwayeǧ, i wakken ur tettawaḍeḍ ara ɣer tmes. Fa as-yini: أما أنا فلا أصلي. Akken i yemtaneɛ, ur ittẓalla ara, yeɛni, ɣef bab n ureṭṭal, ur nerra ara areṭṭal-is, walakin ur ten-imniɛ ara, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, i wakken-nni ad ẓẓallen, yeɛni, fell-as. Lfiqh ɛla lmadahib larbɛa, a ccix, d ayen i nebḥet ɛla kulli ḥal i lmes'ala-agi, yenna-d lijmaɛ n lmadahib larbɛa, annu ad yuɣsel win yemmuten, yeɛni yenɣa iman-is, yettsayal f lmumnin i wakken ad t-ssarden, ad t-kefnen, wa ad ẓẓallen fell-as, wa t-meṭlen fi maqbarat lmuslimin. Li'annu bil ijmaɛ, bil ijmaɛ, yiwen ur d-inni gar lɛulama belli win i yenɣan iman-is ur t-werrten ara widak yellan deffir-s. Li'annu la yuwerret illa lkafir. Kafir. Akka twalaḍ. La yarit wala yuwerret. La yarit wala yuwerret, ɛla kulli ḥal. Fa idan, yeɛni, lukan tili ḥekmen belli akka lmuntaḥir-agi, wa i yenɣan iman-is, belli, yeɛni, iffeɣ deg lmilla n lislam, ilaq rnan-d lḥukm-agi belli ayen i d-yeǧǧa ur t-ttawin ara lwarata-ines min lmuslimin, ad iruḥ ɣer bayt mal. Bil ijmaɛ, lmadahib larbɛa ikkel. Fi madhab limam Aḥmed illa yiwen n lqawl akka-yi, belli, yeɛni, la yuṣalla ɛalayh, li'annu yemken yezmer lḥal ad ixled deg tmes. Walakin yiwen n lqawl, yiwen tejmaɛt, lǧemhara n lmadhab limam Aḥmed. Umbeɛd d acu i d-nnan fi laxir, madhab limam Aḥmed, qqaren-d la yusannu, la yusannu. D ssunna, لا يسن للإمام الأعظم. Menhu d الإمام الأعظم؟ Yeɛni lḥakem, lxalifa, lprésident n tmurt, lmufti ameqqran, lqaḍi ameqqran. لا يسن للإمام الأعظم وإمام كل قرية. Mačči قرية taddart, yeɛni tamdint, ad nini akka, ad nini Lmewṣil, Lqahira, matalan, Zzituna, deg lweqt-nni, matalan. لا يسن للإمام الأعظم وإمام كل قرية الصلاة على قاتل نفسه عمدا، ولو صلى فلا بأس. Ḥetta deg lmadhab, ḥetta walaw deg lmadhab n Limam Aḥmed, nehder ɣef lmadahib, yeɛni, iṭnin lǧumhur n lɛulama, annu wagi من عصاة المسلمين, ikcem deg lmaci'a n Sidi Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. Ɣur-i yiwen n lmuqtaraḥ, a ccix. Annu taqcict-a ad tt-yerḥem Rebbi lɛalamin, ad nnejmaɛen kra n lmumnin i tt-yessnen, liannu kra widak ur neẓẓull ara, a ccix, fell-as, ur d-neqqar ara atmen, walakin tawahhamu. Xersum wagi i sen-yeftan akka. Win i sen-yeftan, win latem. Nitni tebɛen balak bidun ɛilm, lmuhim, ncallah ad ɛetqen iman-nsen, xaṭer ma yella yekcem wagi deg lfuruḍ n lkifaya, ma yella yemmut yiwen n yineslem, ulac wara t-yessarden, ur t-ssarden ara, ur t-keffnen ara, ur ẓẓullen ara fell-as, ur t-mṭilen ara ɛla ṭariqat lmuslimin, kra wi iɛelmen, wa qadir ad yexdem annect-agi, atan yewwi ddenb gar-as d lwaḥid Rebbi lɛalamin, wa s-t-ittsayal lmeyyet-nni yawm lqiyama, liannu من حقوق المسلم على أخيه المسلم. Fa liqtiraḥ annu ad nnejmaɛen, ad ruḥen, ad dduklen s nniya, ad xedmen fell-as ṣṣalat. Ṣṣalat ad tt-semmin ṣalat lɣaib. Ḥetta d nekk a ccix balak ad Nwakina ma neffeɣ seg ad nẓall fell-as ṣalat lɣaib. Thedreḍ-iyi-d qbel ad nebdu lḥiṣṣa, waqli wafqeɣ-k, yeɛni, deg annect-a bi'idni Llah subḥanahu wa taɛala. Bi'idni Llahi tabaraka wa taɛala, ad tt-irḥem Rebbi lɛalamin ṛeḥma wasiɛa, u tayi tekcem deg lmaci'a n Rebbi, rnu-yas yiwet n lḥaǧa a ccix. Wi iḥeḍren, wi s-yeldin ɣef wallaɣ-is, belli di leɛqel-is i tella deg lawan-nni. Aṭas n wid ineqqen iman-nsen. Subḥan Llah lɛaḍim. Anwa i d-iḥekkun ayagi a ccix? Ḥekkun-tt-id widak anwa ad nɣen iman-nsen, mbeɛd menɛen. La ilaha illallah. Qqar-ak, yeffeɣ leɛqel. Teswiɛin tineggura, kan ad d-tili deg ufus-iw, ad d-uɣaleɣ ɣer ddunit, ad d-uɣaleɣ. La ilaha illallah. Deg wayen Nniɣ-ak, yeɛni, nekk bɣiɣ ad k-ssufɣeɣ i tewwurt iṭnin, yeɛni, lmasaɣ, yeɛni. Belli yezmer lḥal deg lawan-nni ḥetta deg wacu i temmut akken i merfuɛat lqalem, merfuɛ ɛanha lqalem. Yeɛni yerfed Rebbi subḥanahu wa taɛala lqlam, ur s-ijerred ara ddenb-ayi beddat, xaṭer yeffeɣ-as la rubbama leɛqel. Walakin ad tt-neǧǧ i lmaci'a n Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, nniɣ-ak, u d widak-agi i yuḥwaǧen dduɛa, d widak i yuḥwaǧen ṣṣalat, kter ma yella neẓẓul ɣef yiwen, ncehhed-as s liman d thabat d listiqama, deg wasmi d-yekker netta, yeɛni, wi yemmut matalan d sajid. D acu ara s-ternuḍ i win yemmuten sajiden? Yemmut sajiden. Tura kečči d ccekl faqat ara as-tefkeḍ lḥeqq-is, belli ad tẓalleḍ fell-as, wa t-id-tkeffneḍ, wa halumma jarra, yeɛni. Nnaṣiḥa kan taneggarut qbel ad tfakken lweqt n nnuba, i wagi ifettun kan akka, ur ttḥezziben la walu, aha kan yemmut, nṭaḥ, wwet-it akkin. Wallahi, wayi yesmektay-d s lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yiwen ubrid nehder-d fell-as a ccix, iḥka-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef sin min bani Isṛayil, yiwen yeṣleḥ, wayeḍ-nni yeṭleḥ. Ṣṣaleḥ-nni, kul mi ara d-iɛeddi ɣef ṭṭaleḥ-nni, inehhu-t. Wacu txeddmeḍ akka? Wacu ur testaqmeḍ ara? Wacu ur tḍuɛeḍ ara Rebbi kada? Yiwen n wass iɛedda-d, yufa-t ɛala meɛṣiyya. Iɛedda ineṣṣeḥ zzi-s, armi d as-yenna, yeɛni yefqeɛ, yenna-yas: "Kečči, wellah ur tekcimeḍ lǧennet. Wellah ar kečč d udem n jahennama." Iɛedda yesmetti-ten Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, iluɛa-d Rebbi i wayi i yeggulen akka-yi, igzem yeɛni tiwwura n ṛṛeḥma ɣef lɛebd-is. Yenna-yas: "من ذا الذي يتألى علي؟" Menhu i yulin s nniyi, yuɣal yekcem di lecɣal-iw. Subḥan Allah. Ad nekcem yeɛni di lecɣal-iw. Ma taggara-agi ṭuqqten wigi. Wayen d axamuc ǧahennama, wayen d ṛṛuḥ lmuhim, yettwafaq-iyi xaṭer. Tura lazem widak-ayi ya imma ad tuben, ya imma ad ten-ɛezlen medden. Ad tuben, ad sen-nweǧǧeh, yeɛni, ncallah, ttuba i kellen-nneɣ, ad tuben, ad d-qqlen ɣer ubrid n ṣṣwab, belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama ur issufeɣ ara deg lmilla carib xamr, ur issufeɣ ara deg lmilla lmuntaḥir, ur issufeɣ ara deg lmilla winna illan ixdem lɣulul, kra yellan d lɛuṣat deg lumma-ines, inna-d ahlu, yeɛni, lqibla, yeɛni d lmilla-ines, yeɛni inna-d, yeɛni ccafaɛati li ahli lkabair min ummati. Yeɛni mazal-iten deg lumma-ines, ahlu lkabair min ummati. Muqel, yeɛni ur nessufeɣ ara deg lmilla. Daɣen lɛibad isellen i widak-agi i yessufuɣen akka deg lmilla, i yellan ḥussen iman-nsen axir n widak yeṭṭnen, yeɛni, ad sen-nini ɛezlem-ten, ur sen-ssalem ara, ur sen-ttafkem ara tameẓẓuɣt, ur sen-tesɣimayem ara ḥetta deg tejmaɛt i wakken ad sen-teslem, ad sen-tɛellem ccan, yeɛni, i wawal-nsen. Lazem, yeɛni, lmujtamaɛ ad yesɛu lmewqif almend n lɛibad-agi, u ḥetta, semḥ-iyi a ccix, yeɛni, ḥetta d ssuluṭat, ma yella, xaṣṣatan ma yella yiwen zi-sen, matalan, iṭṭef, yeɛni, amkan, waḍifa resmiya, matalan, neɣ iderris, neɣ walu kan ittɛawan, matalan, imam fi mesjed min lmasajid, akka-yi, kamutaṭawiɛ, ad rren lbal-nsen, liannu annect-agi xaṭir, tewjih lumma, yeɛni, balak ahat kter ma yella ṭṭbib ma yeɣleḍ ad iwet yiwen. Ma yeɣleḍ deg ddwa, ixemm-as-d l'ordonnance, neɣ iɛella-s appareil. Ccix n lǧameɛ, ccix, yezmer ad yawi 1000 ɣer tmes, walɛiyadu billah. Ad k-yeɛfu Rebbi, a ccix, ad k-yeɛfu Rebbi, u ncallah ur ttɛeṭṭiḍ ara ad d-tuɣaleḍ i tedwilin d-iteddun, ad k-ibarek Rebbi. Nekkni qbel ad nsali tadwilt-agi n wass-agi, daymen ad tesmaktay l'adresse, l'email, tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil di tedwilt i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.